Africa Media Live TV. Kindly subscribe to our YouTube channel to get updated on the trending gist, latest news all over the world. Like our page, subscribe, and share with friends. Thank you. Àdúrà gbígbà alámọ̀mọ́ ìyọ́. Torí yẹyẹ lálábọ̀ sí ọ̀tá fẹ́ máa ṣe. Àní yẹyẹ lálábọ̀ sí ọ̀rẹ́ fẹ́ máa ṣe. Àdúrà gbígbà àdúrà gbígbà àdúrà gbígbà alámọ̀mọ́ ìyọ́. Torí gbogbo ẹni bá dúpọ́, ó ní láti bọ̀dú orí sí. Alága ayé ṣàtúnbí, ó mú níyàsí. Àjíjì adé Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé máa jẹ ìjọ ìbára fọ́rọ̀. Ìbàdàn lójú ìlú Àjàyí, ìlú ìbí Kúnlé, ìlú Ògúnmọ́lá, lọ́wọ́ lọ́dọ̀gbọ́n kẹrin lọ́sùn ọlọ́gùn. Ọba pọ́tàṣà pápásà bọ́yà làmáyà o. Àwọn láti sáré tí ó dàgbà níjà tuntun. Ará lẹ́wọ́ Olúwa káàbọ̀. Ará lẹ́wọ́ Olúwa káàbọ̀. Àjíkẹ́ ará lẹ́wọ́ Olúwa káàbọ̀. Ọ̀rẹ́ lẹ́wọ́ Olúwa káàbọ̀. Ọba gbogbo ìgbà gbogbo. Ọba tó lẹ̀mí tó tún lè gbẹ̀mí kó wá. Ọba tí wọ́n ní lára fà ó, kì í ṣe lówó. Ọba tí wọ́n ní mẹ́gà, kì í ṣe tọ́lá. Ọba tí wọ́n ní mẹ́gà, kì í ṣe ti dúkìá òjàre. Wọ́n pè wọ́n ti ní lílọ mẹ́gà kò kì í ṣòwò. Lílọ mẹ́gà kì í ṣọlá. Lílọ mẹ́gà kì í ṣàgbára o. Àlọ́ mẹ́gà nítorí ìjọsìn, nítorí ìbádà fọ́lọ́hun ọba. Tábà tí wọ́n ń kọ́ lọ́hùn lókè, Kàkàdéwálé tí ń jẹ́ Muhammadu Mustapha. Muhammadu wọ́n máa kì í ẹ́. Wọ́n ìbẹ̀rẹ̀ kìí sì, Oyinbo Ànábì wọ́n máa kì í ẹ́. Adéwálé yìí wọ́n máa kì í ẹ́. Múrítàdá yìí wọ́n máa kì í ẹ́. Mustapha yìí wọ́n máa kì í ẹ́. Ànábì tó fi wá lọ́nà tó tọ́ láyé. Gbogbo wúlànà wùlà papọ̀ tí ń bẹ níbi mo rí yín mo kí yín. Gbogbo òjò alálùfáà lápapọ̀ pátá. Àṣírí yín ò ní tú ẹ máa ṣàmì o. Ẹ̀yin náà lè máa ṣàfà wa lọ. Àfáà tó ń bẹ nínú yàrá o. Èyí tó ń bẹ níta gbangba. Èyí tó jókòó tẹ̀sùn bá. Èyí tó mú Kùránì lọ́wọ́. Èyí tó mú takadá. Tó gbé àlìfì bàtà sá. Gbogbo yín lápapọ̀. Ẹ ṣe débi tí ò lè rè lọ́lá oníṣẹ́ ńlá. Olórí gangan mọ̀ ń bọ̀. Jẹ́ ìjọkọ́ káwọn olólùfẹ́ mi. Africa Media Live TV. Kindly subscribe to our YouTube channel to get updated on the trending gist, latest news all over the world. Like our page, subscribe, and share with friends. Thank you.